Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 27 September 2021. Batang berita lemai tu, Tuai Sekretari Menua KSN Tan Sri Muhammad Zuki Ali nerima Darjah Utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak Dato Amar Bintang Kenyalang DA ari Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Astana Negeri sehari tu tadi. Basa nya mai gela Dato Amar. Pengawa nya mega bela digulu Sapit Kepala Menteri Sarawak Dato Amar Douglas Uggah Embas, Menteri Pengawa Berumah enggau Perintah Menua Sarawak Dato Sri Profesor Doktor Sim Hui Hian, Menteri Utiliti Sarawak Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom, Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak Dato Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Dato Sri Fatimah Abdullah enggau Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Dato Amar Jaul Samion. Berita nangkan ke tu. Projek nanam tukun gaga beguna bendar dikena nentuka pengelikun ekosistem pengawa berikan ba kandang tasik Sarawak ti bela nentuka asil berikan semampai chukup. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Ukas Abdullah Saidul madah projek nya mega ngembuan tuju nyaup nyungkakka penatai pemisi orang berikan menua tu. Saya rasa dengan penurunan tukun-tukun ini bukan hanya kita tujuannya untuk memulih ekosistem perikanan di kawasan tersebut, tetapi yang paling utama juga ialah untuk memastikan pencerobohan nelayan-nelayan yang menggunakan pukat tunda yang tidak dibenarkan itu sebenarnya kita secara tidak langsung juga memastikan kelangsungan kesejahteraan nelayan tempatan kita dijaga supaya sosioekonomi perikanan mereka tidak terjejas disebabkan pencerobohan oleh nelayan-nelayan yang menggunakan sistem penangkapan ikan yang tidak dibenarkan terutama sekali di kawasan pesisir. Jadi itulah antara sudah tentu saya rasa melabuhkan tukun ini lebih banyak manfaatnya daripada keburukannya, bukan hanya dalam pemeliharaan alam sekitar tetapi sudah tentu untuk meneruskan kelangsungan dalam konteks bekalan hasil laut kita untuk masyarakat. Abdullah mantai ke jakutnya ba awam media udah ti dipebasa berjadi program nanam tukun gagak ba kandang tasik Tanjung Sirik, Pulau Bruit, Daro tahun 2021 sehari tu tadi. Ia kemega adun semua mengenatai ke jakut terima kasih ngagai upis orang berikan tasik Sarawak JPLS ti udah ngadu ke pengawak masang 60 itik tukun gagak nyak ke bungkus 889,800 ringgit. Nambah ke jaku ya, Abdullah madah pengawak ke sebaka bela diadu ke Perintah Sarawak nengah Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC ti masang tukun gagak ari Tanjung Datu nyentuk ke Lawas, ianya pemaduk panjai ba dunia. Kerajaan negeri juga melalui Sarawak Forest Corporation dalam proses penurunan tukun-tukunnya sedikit kecil tapi cover kawasan lebih luas panjang daripada Tanjung Datuk hingga ke Lawas. Data maklumat itu telah saya kongsikan. Kalau mungkin saya boleh ulang balik. Contohnya dari Belawai ke Paloh sebanyak 600 unit tukun telah diturunkan. Daripada perairan Lawas 600 unit tukun telah diturunkan. Igan Mukah 1,200, Muara Tebas hingga ke Sebuyau 1,200 unit telah diturunkan. Pulau Bruit hingga ke Igan 660, Sampadi ke Tanjung Datuk 1,100. Inilah antara tukun-tukun yang telah diturunkan oleh SFC yang kita anggap sebagai kawasan penurunan tukun ataupun slash of reef ball yang terpanjang sekali di dunia. Nangkan kenya, Direktur JPLS Bohari Leng madah upia sidak ngungkup ke belanja 4 juta ringgit tahun tu dikenang mujur ke pengawak nanam tukun gagak ba 4 bengkah dua di kandang tasik Sarawak. Dan untuk tahun ini saja di Sarawak kita memperuntukkan 4 juta lah untuk 4 lokasi dengan desain tukun yang berbeza. Ada tukun penghalang katunda, Yang bentuknya seperti itu. Ada rukun rekreasi, ada rukun konservasi di pelbagai tempat. Dan pada bulan lalu kita laburkan di Kampung Penimpah di Mukah. Dan akan datang kita akan laburkan di dekat Kuala Seperti di Miri dan juga kita akan laburkan di kawasan Samarahan. Berita diterus ke di Miri, alai 6 ikut penyelam profesional Miri Divers berkongsi ke pengelandik sidak ngau raban bomba. Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngau Mayanasa Datuk Sebastian Ting Chiu Yu Madah program latihnya berguna benar serta besar reti ngagai penyerta program. So this is a wonderful program. As I understand that the Miri divers, of course, we all know they are very experienced, memang very experienced, and they are going out together with Bomba people. Yeah, they are five from Bomba, five firemen from Bomba, and six from Miri Divers Group. Now, the objective is to go out, to go and experience the beautiful coral, yeah. And more importantly is the actual experience of Bomba firemen going out to the sea to go down, yeah, and see for themselves. That kind of training, which is very different from the normal training in a swimming pool, or in any place. But this is real life going out to the sea, yeah. Ia berjaku munyinya maya berjadi ke flag off divers training di Penyangkai Marina Saritu tadi. Rabanya dekat nyelam tasik hari 10 ngagai 20 meter penalam dikena nambah ke pengelandik nyelam kelimpah medak pemanah tasik Miri Sebuti Coral Reef National Park. Datuk Sebastian Kemega Adun Piasau Madah pengawak nyelam belak nyadi Siti Ari pengawak dagang temuai di Sitak Miri. Penguasa Kanan Bomba 1 Upis Bomba Zon 6 Miri Lau Poh Kiong mayanya megak madah ke programnya nyadi Siti Kerjasama ke mana di tempat bomba ngau penyelam profesional di Miri dikena nyungkak ke pengelandik bomba. Mereka selalu melatih pasukan bomba dan pasukan khas kami lah, pasukan selam, dan selalu memberi kerjasama yang baik lah. Semoga kami sentiasa terlatih dan juga mahir lah. Dan bersama dengan ni penyelam-penyelam profesional di Miri lah, kami gunakan tenaga pengajar mereka, experience mereka untuk nyelam. Jadi semoga tugas kami lagi senang lah dengan adanya anggota yang berpengalaman, dengan anggota yang ada ramai-ramai kerjasama dengan orang luar, dan lebih luas lah kami punya pasukan, lagi banyak orang boleh bantu bomba, terutamanya ada tugas khas nantilah. Berita nangkan ketua Upis Menteri Bertanam Bertupik ngau Industri Barang Pemakai Mafi semampai berarti ke nama ke nyadi kenyau hari benua tu belak bertapik ngau pandemik COVID-19. Direktur Upis Pengawak Berikan Tasik Sarawak Buhari Leng Madah nengah program Mafi baku prihatin negara programnya dekat nyawab orang berikan ke betapik ngau penanggu serta nyawab raban terabai menua. Program Mafi Prihatin adalah program nasional yang telah dilancarkan oleh Yang Berhormat Menteri Pertanian dan juga Industri Makanan Malaysia pada tahun ini. Ini adalah sejajar dengan kerajaan prihatin di mana jabatan dan kementerian juga terlibat dalam membantu golongan yang terkesan, iaitu juga kepada pengiktirafan dan kepada pihak frontliner yang terlibat dalam COVID-19, iaitu seperti Kementerian Kesihatan, pihak polis, keselamatan dan sebagainya. Buhari mantai ke jakunya Maya dirandau sepengudah pengawak nyuak ke bantu barang pemakai bak program Mafi Prihatin baku Prihatin Negara kemari. Bak pengawaknya 30 ikut orang berikan ngau raban terabai menua di Pelilih Bintulu nerima bantu. Nambah ke Jakuya, Buhari madah program ke diaturnya bisik nerima kerjasama hari gerempung bukai di Bintulu. Alhamdulillah pada hari ini, Persatuan Pengusaha-Pengusaha Desa Penangkapan Ikan bahagian Bintulu telah memberi sumbangan untuk memperolehi bantuan ini yang berupa makanan-makanan. dan juga air minuman yang kita serahkan kepada mereka yang terlibat iaitu khususnya para nelayan yang terkesan sebelum ini mungkin ada yang telah dikuarantin, ada yang kena COVID-19 dan juga mereka terkesan mungkin kekurangan pendapatan dan sebagainya. Jadi dengan sedikit bantuan ini bolehlah meringankan sedikit perbelanjaan dapur mereka dalam tempoh tertentu. Berita di Limbang, pengawa meri vaksin ngagai nembiak beumur 12 ngagai 15 taun ke diatur di Pelilih Limbang udah berengkah diatur kemari. Residen Sitak Limbang, Insinyur Ahmad Deni Ahmad Fauzi madah, program nya deka digulu 760 iku nembiak ari sekula sekondari SMK Limbang. Jadi pagi ini saya difahamkan sebenarnya 790 orang pelajar daripada SMK Limbang, tapi memandangkan ada di antara mereka yang kena kuarantin. Jadi jumlah yang saya dapat sekarang ialah 710 orang yang di vaccinate hari ini, pagi ini di Jalan Seorang Limbang. Ia bercakup munyinya maya di Ranau Media udah ke ngabas PPV Dewan Suara Limbang kemarin. Ba perkara bukai kemegak Chairman Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri Madah peranak Rumah Panting di ngerikut pemadu mayuh kes positif ba Pelilih Limbang udah berengkah berjalai ke Atur Mindah Betagang PKPD Sari itu. Jumlah kes yang terbanyak di daerah Limbang iaitu seramai 150 orang yang telah mendapat COVID-19 ini yang dia dapati positif, di mana ramai 30 orang daripada rumah Panting Sungai Poh daerah Limbang yang mempunyai 166 orang penduduk di rumah panjang tersebut. 30 orang telah didapati positif. Jadi semalam bermula daripada hari ini 20 September 2021 hingga 6 Oktober 2021, kita akan melakukan perintah kawalan pergerakan diperketatkan ataupun PKPD. Agi berita pengawak meri vaksin COVID-19 ngagai bala nembiak alai apai indai sidak bela meri jaku terima kasih ngagai perintah ke udah ngemujur ke pengawaknya. Siku hari apai nembiak ke betucuk vaksin bapalan meri vaksin PPV Dewan Iswud Miri Hamizan Harun madah ke ia berasai lantang ati udah ke anak ia betucuk vaksin. Saya rasa bersyukur anak-anak saya dapat bersama-sama dengan seluruh warga sekolah untuk mendapatkan vaksin dan rasa lebih selamat dan juga selesa lah untuk kehidupan dia. Dan juga saya rasa keluarga saya dapat membantu kerajaan untuk meningkatkan herd immunity di seluruh negara, terutamanya di negeri Sarawak. Siku hari nembiak SMK Saint Joseph Syed Farid Ikwan maya diradau begak madah ke diri berasai gagal serta ngasai ke ia likun lagi udah ke betucuk vaksinnya. Perasaan saya lepas divaksin adalah rasa bangga lah, sebab rasa macam selamat sikit-sikit walaupun baru first dose. Saya harap dos ni dapat selamatkan saya apa semua dan dapat jauhkan saya daripada COVID dan dapat selamatkan keluarga saya apa semua. Berita nangkan ketuk, Sarawak dekat nyadi negeri keterubah meri dos tambah vaksin berengkah bulan Oktober tu. Pengawaknya dekat dikemerat kagi bersidak ke mudah dirampit penyakit tak ke sidak ke berumur 60 tahun serta sidak ke bisi penyakit bukai. Raban Terabai Menua ngau Mensia Mayuh maya dirandau pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bela bersetuju ke perkaranya. Bagi kami wajar gila dos penggalak tu diberi dengan sidak yang berumur 60 tahun ke atas. Walaupun sidaknya si pergi sini-sini nak, tapi mungkin anak ke cucunya ke boleh ngembak penyakit ya kepada orang tua ya tadilah. Wajar juanya diberi lah mungkinnya untuk mengurangkan risikonya ke menambahkan imunisasi dalam badan orang tua ya teh. Bagi kami wajar gila sebab golongan yang berisiko berpenyakit tinggi tu dengan 60 tahun ke atas tu kita stok antibody sidak. Kuat setakat ni kuat sida imunisasi badan sida kuat ka si jadi mun diberi lagi apa kata dos tu mungkin dapat membantu seba sedikit lebih kuatkan nyampun imuniti badan ok. Kita sik tahu mun sida iya sik keluar dari rumah pun dak nya tapi anak-anak sida cucu cicit sida kah keluar kelang kelus pergi berjalan ka sine ba virus iya ke rumah. Jadi sida tu golongan yang berisiko tinggi. Mun ada dos tu at least dapat stabil kuatkan lagi imuniti sida. Jadi risiko kematian di Sarawak tu pun akan berkurang. Pada pendapat kamek, kamek rasa memang wajar sebab boleh mengurangkan risiko kepada sidak yang berumur lah dan berpenyakit walaupun sidak sikda ke sine tapi maybe orang sekeliling sidak yang jadi pembawa covid. So bagi kamek wajar dos penggalak tok sebab mun ditangga kes kematian memang makin banyak, makin bertambah orang penyakit yang lebih-lebih lagi orang yang berpenyakit lah yang mudah kena. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.